كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду, Дом детского творчества, цигахь болх беш хьукам муха ду аьлла. ХӀунда аьлча цигахь эшарш, хелхарш, керстанийн праздникаш хуьлу даздеш. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Йишна эшарш лекха мегаш дац, хьарам ду. ТӀаккха хелхийлар, иза муруватехь догӀуш хӀума дац стагехь, боьрша стагехь догӀуш хӀума дац стагехь, тем более кӀант валахь, берш белахь и цигахь, иза Ӏамадан, цунна къонахаллина дуьхьал догӀуш хӀума ду иза. ЙоӀ елахь, тем более йоӀ хелхийла Ӏамийна иза а дика лоруш дац, шен зудчун юкъахь сецна йиш елахь. Цундела хьагучу суртехь цигахь хьарам долу хӀуманаш дуккха ду, керстанийн праздникаш ду бах цигахь, уьш даздеш хуьлу, уьш Ӏамадеш хуьлу бах. Цхьа творчество, мегаш йолу творчество дерг кхин ду, ша дерг, хьагучу суртехь дуккха дерш хьарамаш ду, билгалдинарш. Иштта хьал ду цигахь, делахь цигахь болх бан мегар дац, хьарам хир ду. والله تعالى أعلم.